Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 6 mac, 2026. Ruwa Zazi TV torfóttun añí amár hóboror surhí. ARSAr hóra maincór dhaái ókkolé ARSAr uldha uldha mojbur gorí maincóre vidiyo ókkol banabar. Hóboror kúlasa. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, hóra maincór dhaái ókkolé ARSAr against dhoilla bodhoilla social mediat vidiyo ókkol banabar. Giyé thaimot héndilla mobail surasurir mamalat mazé yó ARSAye maijjé hoi, Moloi Muhammod Nuror maincé maijjé hoiyóre héndilla ARSAr hóra maincór dhaáiye uggúa Rohingya maiyafuaré zai zulum gorí vidiyo banabaiyé. Zibá Moloi Muhammod Nur asé, ibá uggúa Rohingya koumor hók raitolla ham goré dé, héndilla uggúa maincór against ARSAr hóra maincór dhaáiye bola zori mojbur gorí vidiyo banabaiyé dé bóle maiyafua híbar muk zubani mutafek zana zar. Assalamu alaikum. Añárar Inainot uggúa mobail suri óiye. Mobail ibá añára suri goijjí bóli hoói, farar manúic bekkún aái añáráre maradóra goijjé. Maradóra gorónor fore añáráre fulícot gosái diyé. Fulícot zehón gosái diyé, fulícottú neeli añáre hodún ARSAr maincé lot faiyé. Ítar nam Iliyas. Íte loizaiyóre añáre Moloi Mahannur bóli hoói, ARSAr fuainde goijjé bóli hoói. Tarfore añáre vidiyo gorí tará neçor mazé saijjé, ítara bazi nirduc, aññí honó kissú nozaní, ítara añáre kuwá baiyé, aññí hoiyí bazi. Assalamu alaikum. ARSAr hóra maincór dhaáiye endilla vidiyo no, házar házar vidiyo ókkol social media mazé ARSAr against lori zar. ARSAye koumoré zulum goijjé dé etihas híinoré buzai koumor moto gom kuwalai, kidnapping, human trafficking, sañda híin abar kemor mazé cúru goríbolla bóli ARSAre hóraf banai dibolla kucíc gorédde bóli Rohingyar dhaái dhoór ókkolé yiánoré toskara gorér. ARSAr hóra maincór dhaáiye giyé dé thaimor mazé Bangladecór hókumotor dipator uore hamla ókkol goijjé. Zero fuainor mazé hókumotor manúic mari félaiyé, kemp gorí mazé yó héndilla NSAr garí ókkol furai diyé. Unsifarang eriyat asé dé BGBr gáñthir uore ARSAr hóra maincór dhaáiye hamla gorí BGBttún hátiyar ókkol lutfat goijjé dé etihas asé. Etihas híinoré buzai hókumot loi gom kuwalai, Bangladecór hókumot loi gom kuwalai ARSAre hóraf banai dibolla sailé yó honó halotor mazé ARSA kriminal gurufe yiánor mazé nakam óibo. ARSAye goijjé dé Rohingya koumor uore dani Bangladecór sorkaror uldha ham goijjé dé, iínoré honó halotor mazé buzai nofaribó. Etihas etihasor dhoilla gorí leká táke. ARSAye goijjé dé zulum maa bóinor uore héndilla dhoilla bodhoilla, other religion ókkolor uore hamla goijjé dé héndilla proof asé. ARSAr hóra maincór dhaáiye 3000or uore Rohingya mozolum ókkol mari félaiyé Borma ar Bangladecót. Aró héndilla héndilla other religion ókkolor uore, Hindu ókkolor uore hamla gorí, háñsotor uore Mondu Bosidongor mazé ARSAye Hindu mari félaiyé bóli Fortify Rights or mazé yó héndilla report goijjé dé asé. ARSA hoóde ibá international criminal group hísafe mana giyé. Héndilla dec bidecór mazé leadership ókkol, Rohingyar organization ókkole ham gorédde, itará zasé saf saf goríyoré yiánoré hoói daháiye. ARSAye dhoilla bodhoilla ARSAr against social media mazé héndilla maiyafuain ókkol aní aní thiañ foicá ókkol di di mojbur gorí vidiyo ókkol banar. Yiántun hoddin ageyó héndilla kemp gorí 20 stationor mazé héndilla Zamtulittún héndilla 20 stationor kessú maincóre mojbur gorí ARSAr hóra maincór dhaáiye ARSAr against vidiyo banaiyé, BGBr uore hamla goijjé hoói. Ze hádasa niki Falanghali area mazé óiye, híin honó ARSAr member loi óiye dé noó, híin óiye dé ARSAr member, AR member loi óiye dé zana giyé. Iín zasé ARSAr hóra maincór dhaáiye policy gorí hátiyar uggúa fálai, héndilla ARSAr logóre buwái di, héndilla banowat gorí yián ARSAr namoré foóñsaibólla bóli ARSAye political gorí BGBr uore guli solaiyé dé bóli investigation mutafek zana giyé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.